Imvula namandla ezingxenyeni ezithile zasePort St Johns siphinde yenza umonakalo kule ndawo. Abezimo eyibhekele ukuhlenga kanye nokutakula basebenza kanzima ukulekelela abantu bethuthelwa ezindaweni eziphephile. Umgwaqo uR61 ongenela ePort St Johns uqhamuka ngasemthatha akuhambe kuwona ngenxa yezikhukhula. Enkosi kakhulu siza kuwe sePort St Johns kumbandla othandwa kakhulu ngabantu ekakumbi abasuka kumazwe angaphandle bezokozunabisa njengoba kusazi ba indawo leyo lonwabo kodwa ke imvula ezinangamandla ezenze imeko yaphansi phezulu imithi ivale indlela ziwodokile kakumbi R61 xa usuka ngasemthatha kanti abantu abaninzi kwisethanawe nje batyumpeka emanzini lokugama imoto zigcwele ngamanzi ezinye zazo zonakele kodwa ke sive mhlawumbe umhlalo soloko ke eqinisekisa uba abantu abangeni kwimeko ezilohlobo apho indlela ziwodokileyo nanjengoba amagosa nawo ethe bhaza lala konke ummandla wasePort St Johns ezamqinisekisa uba abantu abagaxeleki ezingozini. Mhlekazi ubonakala imeko imbi kakhulu kudala ulapha ujonga nawe bakwenzeka ntoni? Kunjalo indlela kuhambile kakuhle kuyanyanzeleka sinetho zezomvula saqhubekayo namuva samela okokuba kungabikho casualties kusengethamsanqa ke nakaloku nje singekavazi casualties yewe khona abantu babalalanga ezindlini bezama indawo zokukhuseleka kuba kaloku izindlu zingene ngamanzi kungelishwa ke nokokuba nenetwork azisasebenzi kuphele namanzi akukumekwa nto kodwa ke stakeholders zonke zithe qhusa zizama okokuba kubekho ububhetele kule meko. Enkosi kakhulu Mhlekazi imeko ithande ukubambi kakhulu nanjengoba kuzakukhumbula uba le mvula iqale nje kwinsuku ezimbini edluleyo kodwa umonakalo sele iwenzile ngumonakalo omkhulu kakhulu njengoba ngisho ngaphambili ndathi xa usiza ngoR61 indlela imbi kakhulu icala lendlela liyahodoka kanti imithi ivale endleleni udaka luyamngena ngaphakathi endleleni abantu abaninzi thetha nawe nje abanandawo zakuhlala njengoko imizi yabo ihambe nodaka kodwa ke silapha sojonga kuba mhlawumbe kakube imeko izoqhubeka ide ithini na manibuyele ku studio.